Llevas 20 años en ese bosque. Lo conoces de memoria. Hasta que una noche deja de ser el bosque que conoces. Soy fotógrafo nocturno. Ese bosque es mi sitio desde hace décadas. Esa noche salí como cualquier otra. A los 40 minutos, silencio total. No el de siempre. Uno compacto. Kilo se paró en seco, el lomo erizado, entre dos árboles a 40 metros. Dos ojos, quietos, demasiado grandes, demasiado altos. No tomé ninguna decisión. Mi cuerpo simplemente arrancó. Corrí. Kilo ya iba adelante. Al revisar el vídeo encontré algo que no vi en el bosque. En el fotograma 847, una figura, de pie, mirando. Busqué explicaciones. Cazadores, Seprona, expertos. Nadie supo decirme qué era. Las huellas eran bípedas. Volví 3 días después. A 15 metros, una silueta entre los pinos. Y entonces dio un paso hacia mí. Han pasado 3 semanas. No he vuelto. Si reconocéis lo que aparece en estas imágenes, dejadlo en comentarios.